Zdravo sarinenge, ake amencar o Robi, o phral taro studio Belgija, šaj pendžarena le. Znači, ov da tano jekh taro organizacije bašo akava talent show. Robi, šaj te mothove amenge soj tane te misle, sose ki organizacija, šaj te mothove amenge te dikha, po okova, te dikha amen tuja, so misline bašo akava ideja. Znači, sar mangla, selam alejkum, kret me phralenge malenge. Kava show so ćera amen, ni ćera le te zaradi, nego ćera sa so berš te arakha amare Roma, sa so berš te ovel amen sar jekh tradicija. Sose kret e narodo po sveto si len tradicija, vi amen manga inšallah te ovel amen tradicija, sa so berš te dikha amaro show. Ov sasto mo phral, znači, akava sine o phral Robi i studio Belgija, neka ovel sasto, znači, ov da tano jekh organizator taro akava, so ćerol pe akava talent show, hem ka dikha nadalje, oven saste. Znači, amaro next kandidati tano amaro phral Andreas Ahmet. Zdravo mo phral, šaj mothove amenge koj sian tu hem koj to, savo tano to talenti. Zdravo mo phral, mangava te vakerav, me sijum Andreas Ahmet, živinava ki Germanija, hem mo talenti tano gilava. Ov sasto Ahmet so sian amencar, hem inšallah ka šuna amen, ka šuna ti džili, savi džili ka džilave amen. Oven saste sa. Andreas, šukar rat. Šukar rat, Jackson, mo phral. Šukar rat tuke da, Andreas, vaker amenge, kotar avea, kase aljan, dali isi tu podrška, aljan familijarno, romnjaja, džuvljaja ili korkori? Me avava tari Makedonija, bešava ki Germanija, isi ma 29 berš, em mislinava deka isi ma podrška mi familija da kate. Pozdrav mi familijake. Em pozdrav isto či ko žirija isto. Pozdrav te familijake, nadinava ma deka ka podržinel tu. Dali tu spreminjan tu te sikave nešto e rat amare publikake em bašo žiri, ili aljan tuke agjaar uzalud? Aljum mange agjaar uzalud, soske sekogaš sijum spremno. Štom sian spremno, nae so te kera but lafi. Jekh aplauz bašo Andreas, em te dikha leskoro talenti. Idemo! Test. Oven saste. But sian šudri manca, vaker soj o sebepi te džana, našti te trpinav, ma zumi tut ke dikhav, to šukaripe mangav. Koste jakhendar o asva, mangava šuži te asa. Muk te tharav panda jekh cigara, angleder mandar te dža. Šudri bavlal budingja amare berša, tu javereja, me javeraja, šaj agjaar pišimo e Devlestar. Avdive mangava te merav, tajsa me jakha te na phravav, phravdo to drumo manglie, te romeja hajri tu te dikhe. Avdive mangava te merav, tajsa me jakha te na phravav, phravdo to drumo manglie, em te romeja hajri tu te dikhe. Oven saste, isto so alen, so podržinena ma, oven saste. Ćerena lali ke ačhadam tut? Je. Sose amen ačhava uvek e lačhe. Da. Okej. Amen ačhava uvek e lačhe. Ov sasto kako Čita. Najma lafi. Te del tut Del sastipe, te familija, oven saste isto kako Nečko. Ov sasto Šekil, ov sasto. Šunen ma. Šekil. Oven saste. Te džanena ko kanika ačhava i muzika upaš, te džane ke ov si lačho. Okej? Oven saste. Ne amen lafi. Mora te phenava akana jekh tačno iskreno mišljenje prema akava čhavo. Akava čhavo sine ko Roma Talent panda lani berš, čačipaske taro 30, 40 džene, akate si amen 10 kandidati, ama ov sine megju 30 ili 35 kandidatija, čačipaske ov dobingja prvo than. Ne? Ja, mora te bičhalav jekh zahvala dži leste, hem odoleske keraja e Čitaja lafi, ačhagjan. Na džanava, i Gilit ali akatar taro Tarkani, taro Tarkani, ama okova so programiringja la, amaro o Enčo, neli? Ja. I Gilit ali but šuži, hem čačipaske ov mislinava kaj stvarno amen džanaja koj gilavela i gili. Ama da bi te gilavel pe ko level leja jekh, mislinava o čhavo i tano but šukar. Odoleske čhinagjan le, hem džala odma, so nesetka angle. Ake. Tamam. Andreas, welcome. Romano Talent. Hem sar šune e komentara, ma najma so te vaćarav ke lende, av sasto, sasto ko Romano Talent. Kali! Ferdi. Jekh aplauz bašo amaro phral, o Andreas. Oven saste bašo aplauz.